hari ikintu ciza Yesu akubikiye. Amen. Haleluya. Ibyo wasavye byarumviswe. Ibyo wasavye byarumviswe. Byarumviswe. Wewe muntu w'Imana nagwanda kubwire ngo ibyo wasavye byarumviswe. Byarumviswe. Biri mu gitabo cy'icibutso c'abubaha Uhoraho bakiyumvira izina ryiwe. Niho biri. Gumana ibanga gusa ryo kubaha Imana. Isengesho ry'umuntu yubaha Imana ntiritakara, ntigibagirwa. Imana ishimwe. Kandi turabona iryo banga ryo kubaha Imana nyine ari banga rikomeye. Muzingure Bibiliya zanyu mu gitabo ca Maraki igihimba ca 3 turasoma ku murongo wa 16 turageza hajya inyuma gatoya. Haravuga ngo nuko abubaha Uhoraho baraganira. Uhoraho atega amatwi arumviriza, maze igitabo candikirwa imbere yiwe c'icibutso c'abubaha Uhoraho bakiyumvira izina ryiwe. Uku niko Uhoraho nyene ingabo agize ati bazoba banje ku munsi nzoshinga, babe abo niharije ubwanje, kandi nzobagirira ikigongwe nk'uko umuntu akigirira umwana wiwe amukorera. Aho niho muzosubira kumenya yuko hari itandukaniro ry'umugororotsi n'umunyakibi, ry'ukorera Imana n'utayikorera. Yesu nashimwe. Abubaha Imana, abubaha Uhoraho baraganira. Uhoraho agatega amatwi. Ngo maze igitabo ciki c'icibutso kikandikirwa imbere yiwe. Mana nishimwe. Aya majambo n'amajambo meza. Abubaha Uhoraho ngo baraganira. Mbega tuganira n'Imana ryari? Gusenga. Iyo turiko turasenga tuba turiko turaganira n'Imana. Kandi ni ivy'igiciro umuntu kuganira n'Imana. Yesu nashimwe. Ego umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana kandi akwiye kuyaga n'Imana. Abubaha Uhoraho rero iyo bariko baraganira n'Imana basenga ngo hari igitabo c'icibutso cama candikwa kugira ngo bijya bintu bayaze n'Imana basengeye bizokwame vyibukwa. Nico gituma twavuze tuti isengesho y'umuntu yubaha Imana ntiritakara kandi ntigibagirwa. Haleluya. Ngomba ngiyaga akora sikavuga ngo abanyamabanga bayaga n'Imana. Bega ukora simurakazi. None ninde yo gatera sibavenda gatera nabi.
abanyamabanga barahiriwe bayagana Imana, oh bayagana Imana, abanyamabanga barahiriwe. Murakoze. Yesu nashimwe. Abanyamabanga bayagana Imana barahiriwe. None abanyamabanga bayagana Imana ni bande? Naba bantu bafise ryabanga nyene ryo kubaha Uhoraho. Bibiliya yatubwiye ngo ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha. Yesu ashimwe. Kandi ngo azobereka iki? Isezerano ryiwe. Yesu nashimwe cyane. None rero abantu bubaha Uhoraho bafise iryo banga ryo kubaha Uhoraho, twumvise ngo baraganira, igitabo kikandikwa c'icibutso. Isengesho ry'abo bantu ntirizimira namba, ntiritakara, ntiryibagirwa. Yesu nashimwe. Ntiryibagirwa. Aha ngomba tugeza tuzingurure ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka. Na Luka igihimba ca mbere ngomba dusome ku murongo wa 5. Dusome. Haravuga ngo ku ngoma, mwahabonye ku ngoma ya Herode, nibyo umwami w'Ibuyuda, hariho umuherezi yitwa Zakariya, uwo mu mutigiri wa Abiya, kandi yari afise umugore wo mu nzu ya Aroni yitwa Elizabeti. Abo bantu ni bangahe? Ninde nande? Zakariya nande? Mbega uyu Zakariya ni se wande? Yohana nde? Hanyuma nabo babiri rero tuvuzeko. Hanyuma duce dusoma ku murongo wa 6. Haravuga ngo bompi bagororoka imbere y'Imana, bagendera mu vyagezwe n'amabwirizwa vy'umwami Imana vyose, batagawa. Ariko ntibagira umwana, kuko Elizabeti yari ingumba, kandi bompi bari bageze mu zabukuru. Imana idufashe cyane. Aba bompi Zakariya na Elizabeti ngo baragororoka imbere y'Imana, siko? Baragororoka bakagendera mu mabwirizwa, mu vyagezwe vy'umwami Imana n'amabwirizwa y'umwami Imana, batagawa. Bibiliya ivuga ngo ariko nta mwana bari bafise, ntibagira umwana. Imana idufashe. Ntibagira umwana. Bibiliya iravuze hano ngo Elizabeti mbere yari ingumba. Mugabo umuntu aza kumenyekana ko ari ingumba aheze igi, siko none? None ntibari barasenze, ntibagira umwana. Ariko ico bari bafise, hari ico bari bafise, bari bafise ibanga ryo kubaha Imana. Yesu ashimwe. Naho batari bafise umwana, ariko bari bafise ibanga ryo kubaha Imana, ngo bakagendera bakagororoka, bakagendera mu mabwirizwa, mu vyagezwe no mu mabwirizwa vy'umwami Imana, ataco bagawa. Ntibari bafise umwana, ariko bari bafise ibanga ryo kubaha Imana. Amen. Haleluya. Ndabwira akantu kamwe.
hariho umumisiyoneri umwe yari afise umukozi amukorera. Uyo mukozi ngo vyaramugora ibintu vyinshi. Uyo mumisiyoneri ngo akamugaya ngo tuwe nta ngo ujuye kitwe. Turajana. We ujuye kitu. Ibintu vyose akoze akabona ntabishobora. Akamugaya ngo we ujuye kitu. Hanyuma umunsi umwe aramubwira mugabo umunsi umwe aramubwira ati senga. Uyu mukozi bacatangura gusenga. Arasenga neza. Umuzungu ahara umisiyoneri arahezagirwa. Wa mukozi arasenga, aravugishwa n'Imana. Umuzungu umisiyoneri ahari ngo arahezagirwa. Avuga ngo amen. Kumbe ya mumisiyoneri acavuga ngo kumbe unajua kitu. Yesu ashimwe. Kumbe unajua kitu. Kumbe ntiyarazi byinshi ariko alikuwa anajua kuomba. Haleluya. Yarazi gusenga. Zakariya na Elizabeth nta mwana bari bafise, ntibagira umwana. Be niko havuze ngo ariko ntibagira umwana. Ariko naho batari bafise umwana bari bafise iki? Turajana. Bari bafise iki? Ibanga ry'iki? Ibanga ryo kubaha Imana. Niryo bari bafise. Yesu ashimwe. Ntibagira umwana ariko bari bafise ibanga ryo kubaha Imana, bakayigororokera, bakagendera mu vyagezwe vyayo n'amabwirizwa yayo ataco bagawa. Yesu nashimwe. Ariko ntibagira umwana. Hewe nagwanda kubwire ni byinshi dukena. Ego ni byinshi dukena ariko ubufise iribanga bwa mbere. Haleluya. Ubufise iribanga. Bibiliya avuga ngo mubanze mwitwararike ubwami bw'Imana n'ukugororoka kwayo. Ibisigaye muzogirane. Ibisigaye muzogira gute? Muzovyongerwa. Umuzi twavuga tuti si ibintu byinshi dukena ariko ntibagira inzu. Aho bo bazatagira inzu si benshi. Nta ngorane. Ariko ubufise iki? Ibanga ry'iki? Imana. Ariko ntibagira umuduga. Yesu ashimwe. Ariko bari bafise iki? Ibanga ryo kubaha Imana. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Ariko ntibagira amahera. Ariko bari bafise iki? Ibanga ryo kubaha Imana. Haleluya. Haleluya. Ariko yarafise igikwembe kimwe nico yambara agakuranya. Ariko yarafise iki? Ibanga ry'iki? Ryo kubaha Imana. Bwana asifiwe. Haleluya. Narabwiye abantu hari igihe cyane nabaye ofisi impuzi imwe kandi ndiko ndababwira ntimwovyemera ariko uko nukuri kuzimu imwe ndumuvuga butumwa mu ntango
ndaca ahantu hitwa ku munzane. Mugabo Imana ishimwe kuko narageragejwe muri Kristo Yesu ndarama. Amen, amen. Ipantaro imwe, ishati imwe, n'ikirato kimwe kidafashe, ikirato citwa babasenzi twari kumwe nababwiye citwa ngo iki Pirelli. None narambaye Pirelli ndiko ndavuga ubutumwa. Iyo Pirelli nayo nyene n'umuvyeyi yayimpaye angiriye imbabazi kuko ibindi vyari vyaheze. Erega kera kuvuga ubutumwa mumva ishati mugihe twambara amakostime nta ni karuvati ako gashati nye mugabo umuntu arafise iki ibanga. Amen. Kubita ubutumwa iyo shati iyo pantaro yari pantaro yitwa ifurungu bazita ngo ni verure nayimesa kwa gatandatu ngaca mvuga ubutumwa nkaba mu bikorwa kuva ku wa mbere gushika kwa gatandatu. Rero mvuye ku rusengero naca ndayimesa mu gitondo nkazinduka ndayigoroza iki ipasi nkumisha ngaca nkubitako ka gashati nari umusore muto ndakibuka ko gashati ngaca nkubitako na ca kirato ca Pirelli. Nimumva ko mutwenze. Ngaca nja mu rusengero kandi hari umuvyuro bantu b'Imana, hari umuvyuro nkavuga ubutumwa kandi nta mwikomereka nta niwakimpa ico gikirato. Eka Imana yo mwijuru gusa. Yesu ashimwe. Ayuma agomba kuvuga iki nta vyinshi no havuga ndarengana noca mvuga nti ico nari mfise ariko nta muzu nari mfise mugabo ico nari mfise ibanga ryo kubaha Imana. Haleluya. Ibanga ryo kubaha Imana niryo nari mfise navuga ubutumwa kandi gini nari mfise umuhamagaro gusa kuko Imana yari yampamagaye ndayikorera. Yesu ashimwe. Nibuka muri ibyo bihe nari ndyamye mwijoro numva Imana irampamagaye. Jewe kenshi Imana yarampamagaye kenshi kambwira ibintu. Burya hari abantu bimva ngo Imana ntivuga ngo uvuga. Imana ifise uburyo bwinshi bwo kuvuga. Numva Imana irampamagaye muri ico gicuku. Irambwira uwo munsi ngo Manase, numva nditaba ati sawa nko mu nzozi ngo ivyo wahevye ukemera kunkorera zobigushumbusha. Uko nyene ndavyuka ndaraba ndagenda ni Imana. Nca ndagaruka nzi imbere y'igitanda ndasenga ndashima Imana. Amen. Haheze iminsi mikeya bona Imana itanguye kungirira neza. Nari umusore njamo Imana irangiriye neza. Abasore bahora bantwenga ejo nababwiye ko nari umusore genda korera Imana barantwenga ngo sha ngo nivyo bintu witayemo nanje sije navyitayemo ngo kaja kwita muri ivyo bintu ngo utarubaka n'ugwawe ngo ntona kuzopfa nabi nanje sije navyitayemo. Mugabo nari mfise iki ibanga ryo kubaha Imana. Haleluya. Haleluya. Ndaryumirako urumira kwibanga. Mwaramwimba ngo urumira kwibanga none rya banga murimba niri arabantu kabaririmba ibintu ntibavyumva ivyavyo ngo urumira kwiba ngurumira ukamenga nibanga yo kumirako kanaka. Nivyo muririmba ibanga irihe ryo kubaha Imana. Amen. Abumye kwibanga nibo bazogirane nibo bazobona Imana.
bazoca mu ngorane, bazoca mu mageragezwa, ariko nta kizobakura ku Mana kugeza wabonye Imana. Haleluya. Urumira kwibanga, kandi niwumira kwibanga ryo kubaha Imana ni vyiza uzobibona. None tuzobona ibyiza mu ijuru gusa, nk'iso nta vyiza Imana iduha. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Twabonye ngo Imana yacu iragirana, iratuze. Yatugize iki? Kandi ntituzopfa abanyamahanga batagize nte. Yesu ashimwe. Twasomye kuri Zakariya na Elizabeti, ntariko nta mwana bari bafise, ariko rabiri banga bari bafise ibanga ryo kubaha Imana. Bakagira gute? Aho hantu haca akarongo neza ngo bakagira gute? Bakagendera mu vyagezwe vyande, mu vyagezwe niki? N'amabwirizwa vy'Umwami Imana, ataco bagawa, ataco bagira gute? Ataco bagawa mu vyagezwe, bakitondera ivyagezwe vy'Imana, kandi bakagenda no mu mabwirizwa. Erega hari ivyagezwe n'amabwirizwa. Hari ibintu mubona bababwira ati dukora ibi, dutanga ikigira 10, sibwirizwa none. Dutanga amashikanwa, sibwirizwa. Dutanga inyubako, sibwirizwa. Dukorera ibintu byinshi, amabwirizwa. Amen. Ivyagezwe vy'Imana, gasenga Imana ikagufasha ukitondera ivyagezwe vy'Imana, ngo niho ibyawe bizogenda neza, ukagira amahirwe, ukagira ikiganza ciza aho uzoja hose. Haleluya, haleluya. Inaho rero batari bafise umwana, nta mwana bari bafise, ariko urabona iyo umuntu ataronsa akana nigeragezwa, sivyo none? Kandi bari barabisengeye, Mana duha umwana. Bija kumenyekana ko Elizabeti ari ngumba. Muravyumva? Muko bari baragize nte, barasenze. Nagomba mvugira indi jambo, hariho igihe cyo kwishurwa. Yesu ashimwe. Hariho igihe cyo kwishurwa. Dusome hariya ku murongo w'8 muri anyene twasomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka. Dusome ku murongo w'8 turamajambo. Maze yari ko arakora igikorwa c'ubuherezi imbere y'Imana, uko imbu zabo zikurikirana. Uyo ninde? Zakariya. Kandi nk'uko umugenzi w'abaherezi wari uri, niwe yari yaratoranijwe n'ubupfindo kwinjira hera urusengero rw'Umwami Imana kosa imibavu. Kandi ishengero ryose ry'ubwo bwoko ryariko rirasengera hanze mu gihe cyo kosa. Maze umumarayika w'Umwami Imana aramwiyereka ahagaze iburyo bw'igicaniro bosereza kw'imibavu. Zakariya amubonye ahagarika umutima, aterwa n'ubwoba. Umumarayika aramubwira ati, ntaco utinya Zakariya, kuko ivyo wasavye vyumviswe. Umugore wawe Elizabeti azokuvyarira umuhungu, uzumwite Yohana. Yesu ashimwe. Amen. Yariko aragirana, yari mu gikorwa c'Imana. Kandi nkagomba kubwira,
aho gani n'iryo sengesho ngira bari barisenze kera nta n'iryo bari bagisenga siko none bari barageze mu zabukuru nta n'iryo bari bagishize ku mutima ariko bigumira hehe mu gikorwa c'Imana bagumye ibanga gusa ryo kubaha Imana. Uyu munsi wo kwishugura ashika acarabwirwa ariko arakorera Imana ariko arahereza aheraho urusengero. Umumarayika araza aramubwira ati ntaco utinya, umugore wawe Eliza ibyo wasavye byagize gute? Byumvishwe, byarumviswe. Yahabwira ijambo rikomeye cyane. Byumviswe, byarumviswe, byo bimwe wasaba ryasengesho, ryasengesho yasaba bari barasabye. Iyo umuntu yubatse haheze amezi 5 gusa akabona nta kirahinduka, aca atangwa kugira ubwoba, aca atangwa kugirana gusenga. Bari barasenze baroha baraheberana, ariko vyari vyanditswe muri ca gitabo c'icibutso. Yesu ashimwe. Ndagwanda kubwire ngo Imana nticerwa. Amen. Irateba gusa mugabo Imana nticerwa, kandi yije izana ibintu vyiza. Uyu mwana Yohana Bibiliya avuga ati mu bavyawe n'abagore nta umuruta, siko Bibiliya ivuga. Uyu mwana yewe Imana yari yamubikiye ikintu ciza, hari ikintu ciza Yesu akubikiye. Amen. Haleluya. Ibyo wasavye byarumviswe, ibyo wasavye byarumviswe, byarumviswe. Wewe muntu w'Imana nagwanda kubwire ngo ibyo wasavye byarumviswe, byarumviswe. Biri mu gitabo c'icibutso c'abubaha Uhoraho bakiyumvira izina ryiwe, niho biri. Gumana ibanga gusa ryo kubaha Imana. Amina. Imana izokwishura. Bibiliya iravuga ngo hariya mu cete ca 2 ca Petero 2 ku murongo wa 9. Muravyumva? Uyo murongo gusa. Icete ca 2 ca Petero 2 n'umurongo w'9 haravuga ngo ngwiki ngo mu mwadusomere yazinguruye navuze ku mutwe. Icete ca 2 ca Petero hano makozi b'Imana 2 ku murongo w'9. Uyo murongo gusa. Some mu izina rya Yesu. Uravuga ngo umwami Imana arazi gukiza abamwubaha ibibagerageza no kurinda abagabitanya bahanwa gushitsa ku munsi w'amateka. Amen. Umwami Imana aragirane, arazi gukiza abamwubaha ibibagerageza. Yesu ashimwe. Muravyumva? Cakarongo ngaha. Umwami Imana arazi gukiza abamwubaha ibibagerageza. Sifa kwa Mungu. Tari kiganza dushima Imana. Arabizi, arazi gukiza abamwubaha ibibagerageza. Iri jambo rivuze gutyo ngo umwami Imana arazi, anajua kweli. Arazi gukiza abamwubaha ibibagerageza. Nukuvuga ngo afise inzira nyinshi acamwe, afise amaplan menshi
akoresha mu gukiza abamwubaha ibibagerageza. Hari inzira zirenga igihumbi uhora hacamwo, zirenga. Muri iyi minsi naho bavuze ngo afise inzango zingana ngo n'amaso ngo y'umusegetera. Ngo acamwo. None wumva wewe vyomunanira kugukiza ivyo bintu bikugerageza. Kandi nagwanda kubwira Imana aho witeze kwica sizanana, aho nyene ukanuriye amaso nizozana siho. Yesu ashimwe. Uyitega kwizanana hariya ruguru ikazanana hepfo, witega kwizanana hariya mu seruko ikazana hariya mu burengero, sivyo none? Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu arazi guca inzira, Yesu arazi guca inzira. Umwami Imana arazi gukiza abamwubaha ibibagerageza. Amen. Haleluya. Zakariya acabwirwa ngo ntutinye umugore wawe Elizabeti, ntutinye, ivyo wasavye vyarumviswe, agiye kukuvyarira umwana w'umuhungu, uzumwite Yohana. Hanyuma rero ibindi tubisimbe ko Yohana byaramutangaje mu ijambo rimwe, ati byo byoshoboka gute ko nshaje n'umugore wanjye ageze mu zabukuru yaraciye, byoshoboka gute? Umumarayika nawe hajya ngo umumarayika ngo ni nk'umupolisi arakaza, ati urumva ingene umparire zare, aca muziba umunwa, ati uzosubira kuvuga ubonye uwo mwana. Aca arigira. Zakariya ngo asohoke, abantu babona asohotse ari kirage. Mugabo baravuga bati hari ikintu yerekewe hariya. Charata. Dusome ku murongo wa 23. Maze iminsi yo gusasa kwiwe ishize. Mwahabonye? Twacaye muri ca gice hariya muri Luka. Ku murongo wa 1 ku murongo wa 23 dusome. Maze iminsi yo gusasa kwiwe ishize asubira imuhiriwe. Turi kumwe? Iyo minsi ishize umugore wiwe Elizabeti asaminda, atinya abantu amezi angahe? Ku murongo wa 25. Ati uku ni ku Mwami Imana nkoreye mu minsi yandabiyemo kunteturura mu bantu. Yesu ashimwe. Reka tuvugane kuri aya majambo. Bidatevye Elizabeti ageze hehe? Mbega bavuze umuntu ageze mu zabukuru twavuga ko afise imyaka ingahe? None jangeze mu zabukuru. Ahanga harimo uri mu zabukuru. Mu zabukuru ninde? Umutamakazi, umutama izimisi mike umutamakazi aza yumva munda umwana ari karakina. Mana yanje, bivuze ngo aca atinya abantu. Nukwereke yatinya abantu. Yiyumvire nabi cyatumye atinya abantu kugira ngo none umuntu yibungenza aratinya abantu. Atari gitwarira. Yemwe. Aratinya abantu amezi angahe? Inda imara amezi angahe? Gabura nawe amezi aya yose anyegeye atinya abantu.
bikaba ibi n'ibiki ndacabigenzura ibi bintu sinzi ivyarivyo. Mbega babubona mfise inda nibungenze ndumutamakazi be biramuyobera aratinya abantu amezi aya ku kwezi kugira gatandatu ti no hapana. Acabwira Zakariya ati ndonderera mariniyeri. Yesu none sivyo ndonderera mariniyeri ndegaje ubwoba burahera aca murondera mariniyeri. Murantunga ndiko ndageranya ivyubu nta mariniyeri zari hose ndabizi, ariko none iyo umuntu yibungeze bamurondera impuzu yitwa ngwiki iyo aca aradegaje araseruka abantu ngo bamurabe ati ye Elizabeth ari ibungenze abantu kwengwe wari ibungenze Elizabeth nawe aca arababwira ijambo ati umve uku ni ku mwami Imana nkoreye mu misa ndabiyemwo kunteturura mu bantu. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Hari imisi yo gutetururwa, hari imisi yo kurabwamo n'Imana. Imana ikakuraba ikaguteturura mu bantu ikishura isengesho wasenze. Yesu nashimwe. Haleluya. Uraguma kwibanga ryo kubaha Imana, zogume kwibanga ryo kubaha Imana. Isengesho ry'umuntu ofisi ibanga ryo kubaha Imana ntiritakara. Mana iduhezagire ntiritakara. N'aya majambo y'Imana yumvise mwese Imana ibahezagire. Gumye ibanga ryo kubaha Imana. Yesu ashimwe. Mbega nagwanda kubaza ikibazo. Mbega muntu w'Imana Imana hamagaye uracagendera mu vyagezwe n'amabwirizo vy'umwami Imana atacugawa ntacu umunsi ugawa uracabigenderamwo uracafise iryo banga. Twaravuga kuri ijambo rivuga iri banga rirakomeye cyane, kandi twavuga ngo umuntu aragira umugambi kandi warawugize igihe wemera kubatizwa. Yesu ashimwe. Warawugize igihe wemera gushinga intaha ati ndagiye kubatirizwa ndi umukristo. None ndakubaza uracagendera mu vyagezwe n'amabwirizwa vy'umwami Imana atacugawa? Iyo niyo kabaza. Twunama imbere y'Imana. Uracagumijira ibanga ryo kubaha Imana, uracarigenderamwo canke wararitaye? Usigaye wifata nk'umuntu asanzwe, usigaye ugenda nk'abanyamahanga. Bibiliya iravuga ngo ntimugende nk'abanyamahanga, ntimweme ugenda nk'abanyamahanga bagendera mu ngeso zabo mbi. Umunsi nawe ugenda nk'abanyamahanga uracagendera mu vyagezwe vy'umwami Imana n'amabwirizwa yiwe atacugawa. Raba ico Imana ikugaya, raba ico mpwema kubwira kugaya. Hanyuma rero uyu munsi upfukame gusa, upfukame ubibwire Yesu, upfukame wihane, upfukame wiyeze, ubibwire umwami Yesu. Yesu nashimwe. Pfukama gusa ubimubwire, uhindukire. Nica kugomba ko uhindukire usubire wakira iryo banga. Yesu agufashe. Ego muri aka kanya twagomba dusenga Imana, wisabira inkomezi. Imana yaraduhamagaye. Yesu ashimwe. Usaba inkomezi zigushoboza kugumya iri banga ryo kubaha Imana
Pawulo yavuze ngo nshobozwa byose n'ubumpa inkomezi. Turasozereye ikicirwa, dusabe umuntu wese ahagarare yumva akeneye inkomezi zo kugumya ibanga ryo kubaha Imana, rizokurongore, rizogufashe kurwana intambara nziza, rizogushikane no mw'ijuru. Iri banga urigumye, umwanzi ntagutesha ibanga, urigumye nka Yosefu twumvise. Umwanzi ntagutesha ibanga, rizokurinde kugwa mu mitego y'umubi. Imana iguhezagire. Dusabe pasiteri hano abasengera. Mwami Mana yacu, Imana nyene ubushobozi bwose, haleluya, turagushimiye Mwami kw'ishengero ryawe, turagushima ingene wahezagiye abakozi, turagushima kw'ijambo ry'ubugingo, turagushima Mwami ko waumiye kw'ibanga ryawe ryo kukubaha. Nawe Mwami wamuvugana nawe ukamwishura mw'izina rya Yesu, kandi igihe kigeze agatabagwa, amasezerano akamushikako, ivyo yagusabye bikishugwa. None rero Mwami turasabye inkomezi zawe Mwami, wongera ushobozi ishengero ryawe kuzigama ibanga ryawe, kuzigama ibanga ryo kukubaha. Turasabye ubushobozi bwa Mpwemu Yera, inkomezi za Mpwemu Yera, amavuta ya Mpwemu Yera yongera kw'ishengero ryawe Mana. Ubushobozi bw'Imana nibushishikare Mwami kwiyerekana, niwe kuri umwe wese ubwiza bw'Imana mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Turasabye inkomezi, turasabye Mpwemu Yera ari watanga inkomezi, yorurukire Mwami ku bana bawe, kw'ishengero ryawe. Uwuguruye umutima wese wongera umugendere. Genda Mwami, genda Mwami, niwururuke, ukore mw'izina rya Yesu. Utanga umugisha, utanga amahoro, utanga umunezero mw'izina rya Yesu. Umwana we yamanesha imbere y'igeragezwa, yamanesha mw'izina rya Yesu. Turamusabiye kunesha, turamusabye insinzi kuri ya mageragezwa yose Mwami, mw'izina rya Yesu. Insinzi, abakenyezi bagira insinzi, abagabo bagira insinzi, imisaya n'inkumi bagira insinzi mw'izina rya Yesu. Barindire bihanganye isezerano, kuko hari umunsi wo kwishugwa, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Ariko harakeneye inkomezi zo kunesha no kwihangana no kurindira. Mwami Yesu urakoze Mwami kuvyumvise, tubisabye mw'izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen.